Ngoda abantu bakonde sikunji kende isiko. Ngoda ngeli. Unahisi vibaya sio? Tolo chindo kwa bwate mechana nda abantu bakugoje bagosekera. Chombe cyane ngicine ne cyabwate chimbego. Bato etekere mo 15. Chimbo ribe tukabani chiru sana. Necho na akwebeke munari. Ninchongo nyakokore gasi yo. Ndai yange abo bintu bigotumbu sabu manyo cyo kunya gusubingwa. Baba bantu twengene bo bakatya kukurati okuwe. Bakatya uchiko bakacha. Bakakoi kwende bakadike peke yo kumusa baka beke ime bakamusa uchiwa. Ate tembo muna gitari. Omochokoro INKA TV ni bilo binengo kwaregania
ase channel ite INKA TV eline ngoletera omogano bw'omong'ina oyo mogaiga ase kenyoro kia Nyansancha actually gere sub-location ya Nyansancha iye gotoka ime iye location ya Bosongo ime ye ward ya Kisii Central constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii nomogano oromo kongu sana akirene kugitoro konyora senchira yo wikeranu ikera no tore asenka yo Mong'ina Mary oyikero kendo rachiko totebya marieta yande nana kyakurukwa naenda chigotwerera omugano yo asoboime ngusaba nga tuchiandale ekera ngo kwarega ni bono tuchaka omugano yo eyamaseyemo no Mong'ina Mary mbiole marieta onsi borongena kyokurukwa marieta ane nkoruku Mary Kingaya omugaka muindi koni rati muindi no INKA yao ino INKA yane myakere ngo bwate 62 chikora amenyire sana omugano naramenyire no INKA yao no INKA yane bono timanyiti gose bunoriga samatuka ya kwabeire muchando kyaye waiteire aiteire michando minene sana Ankuru mwaka ni kuwa asirete abana aringe na bwata bokongu sana mwago ga asirete ndi asirete usirize myaka 33 bwata 33 bono kurwasira Paul na iteiro bokongu nantiza tabana abana arintire ngenda chikonde kango enda chikonde natiga abana bagwitu isuko gochigojanya abaitiru abandi batiru emituna ndi myaka ko gochinya gitari abana barenga gotigete na barabo abana sta abandi etesta wana ruane na buna koze nyone chikonde cyo mchengo nyone university na itira korageze abana wani nyoka na baya chiteka nyara abana nyumba abo batataga ntiga bona akagenda pi timanite sajete wani na bonda meratiga kunya gokore kona wana karu mwana ya uchikuumia na aringe university otarika sa mwana umiete omwata omwana omonyoroka gotigeta abana batatu inyumba na bungonya kurwani yo mo na kore iti wana nkarwani na bana arigi nyone chironi kasabanga moiza masonga secondary no arbo na kunya kogenda asa abana bali bawo ibole tomoke pie myakere bwate tabwati myaka 30 antigere tu mwana omoke ukwagura ona bwate 30 ina guchotwara omwana omoke asa abawo bono bali batano no inyaruka iyo mwana oyo anyora na bonkore ngyo isirgo ikakerasinya mbona tari korone yacha kerasinya mwana antigere tomoke tu igasa abana batano nomo kwabere gokubalinda yebweka kurunga kiyiweka bweka bakabona anane mone mirimo kwabere gokora asingi nchuko lenda abana abachinga kichonsi nerelie mchengo akogenda kunya gokora kubuga nyona mawo yukundange na bonko nya gokora igasi iyo nakoenda mugondo kunya korema nanyoro ndongo ibituma ndongo nkogenda nasabondo takongo ibituma ngiza abana karondo chenjara bari nagenda ibituma nachikomokoza mugondo ero kenda sabana abana batano no mundi naronyoje mirimo bono onde tayo na bara mchango bakonya goita banya kuyakora kare tayo na babariho mchango bakonya gokora ngwate bagoro yo munyaruko ogotigeta abana batatu nyumba we no yokarenga esa abamuna natanga nti batatu nyaruka ne yakane nyaruke yakane nere gotigeta abana ntigeta abana gotigeta nyumba barenga batatu oyo no yo kalmasongo no yo manari ke mabundu primary igona kokoteba umwana oyo goteba bono gwataka goteba bwatu muchando no ibwe nyaruka no antigeta no tomenyete como korwa kanyora tubakabona umwana oyo umiete ne myakere bwate bwate myaka 17 na guchikokora 17 igona ikwabere gokumulinda singa gicho korwa umyete myaka 3 aguchikokora ugo ikitara 13 mu December akore myaka 3 guchalinge skuru umwana oyo no mumuro umiete oyo no mumuro ekera umiete ngiala gokora mbora rende mbaringi bankora mecho bagasoyi mebose abana orochi muna bari ebaringi imebane bakanya koendo yaringi korwa timaitu inchit na ringo ko na chiro kubazikiri ngochu enjoy entunyi korwe sinkale ko kare ekibarwe kyo mbaragere ngote umwana umia kumuri umwana kajaka ro yo umia na kya umia aya njenera
Gochikoenda chena ro mana nganyono are tari kuboka no bamubegete bagate bamugongo bunekira umwana oya atakire tore tubone tugachani tukaoni chiombe charenga tugakora kwende akairwe geseria gakure tukamuira toilet na menyo sana andi muna gochikorwe toilet yakorentwa rende borweiro gasabwa bwekwerende wantarenge kuboka etwango na chebirogo bibera araire ke ebirogo bibera no yo mubwata nero na chaigo mbitatu twabwate wana tugatumika chibesa guchi toilet nandi gakoirwe clinic chichuma beke yo mugo wana tarikunya twango monchoro twa monchoro guchiana ende tokora bagarone antwa monchoro mbona asoigo kuimuki goikaransa bono omwana oyo nero bw'omonyaruko monene konyekera taraumia nkirasi inga konyeikera kirasi inye igona kogoteba ng'a bono orarwarera sege keng'ana naki ndiachagete korwara omwaka oremo Disemba tarehe 13 omwaka wa 2013 nariachagete mukamwira ase nyagitari Eldoret ekero mwire nyagitari Eldoret ekero mwira nandi mwase mukaira no akarikerwe clinic bono konya kogenda kabera omutinyi agacha akarikerwa mogono omutinyi okoirwa omutinyi eri atari koboka akobokigwa orara aringe korara ebirogo twanache ebirogo bibere ogenda toilet akaira nigurende bagateba okorire rende clinic bono nkoire ni maega komong'ina ekero barenge echoi ime korema amara bamugwerete akamotuba gose kiabete amara bamugwerete okama kega akamwaka korwa omogongo bono inche narengo mbora nche ngotunyu narengo amara bana namara bamwagete timanyiti ose nkagena karengo Senge timanyiti aro kero kende omwana omwene kogamba nere namanyete igoro y'omogano oibu nachete ko ose namanyete atari moke mono ose namanyete buna umiete yo kero kende nabara baise gotweresa nabagotweresa nga ngikiabete gocha kono gwate mugakonire nibo yao yonsi ya timbwati bakachironi bakabona tindanya gwakane china imugeti nabongo nyagokore kona nyakuira ninkenge tinda akana nkore chironi chironi ngai kwasabetana nchiro nasabete seke umbenkere gekoro ku checkpoint moina abo bangete room ya moja kagenda nekende nkiari ngari school university na nkoswa naringa kaumbo nkanyakoba naro nkaimukie kiumbo ikagera na karo kirumia moja ikagera kigansira n'umuchango tugakora nka wana tukanyora rinde tukanyako gwaka na nkenge tukanyora twakura chichuma chokabeke twirumia moja 40 bamubekete ekero bamubekete chuma mbatete nga kero kende nachikobwa na chirusiwa batebete na nchirikurusiwa chiko mwancho murigereria INKA TV aiga torase kenyoro kia Nyambore kigotoka imeye sub location ya Nyansancha location ya Bosongo yere meye ward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii tokugamba no Mong'ina Mary uyogenderete goetera emechande menge sana kubwatekana no Omochokoro uyo nyate ko gakonyoro mu basokano karo omwana omoke ekero bachiete ko korema enyomba yake bara nabagisangio egotebekana nga omwana oyo munyaroko yore ngina omwana oyo umiete bono tanya kororekana asachiete kero kende ngino omwana oyo nyakororekana gosache nonya no kugokwania gose nonya nsimi mukwane tanya gwakanya n'isimi emyaka erengachire myaka kianda kiande matanya kororekana tanya gwakasimi mwanya ko kwangwanya komanya sari omwana oyo umiete gwatebanga agutigireta abana batatu oyo umiete nero monene ro kare school oyo yakubwati ngo school kya osoma Masonga secondary form renga ikire form 1 asoya oyo nara kubwati oyo onkera asinya kero kende nonya muchango ndega kwanya korosi gose kero kende nonya omurayu ndonya kumanya ng'omwana na umieta acha gose kero kende nonya kiombe kende yonsi mbali bachete ko nyanchu
agacha na akamurigereria akamutebia murikira agende skuru etoreti etoreti bono chiwe sante abatindigirwe nane chikambura chiukumuro iroro bono Mong'ina ekero ogendete komenyana abana aba b'omonyaruko batatu nabo okomete nabo bunyomba gusana naro nabo tomenyete nabo omumura naro otaranywa omokerende bono kero kende gwikira bono ng'aki okonyora endagera mokonyara koba mokori nyomba na kero kende nonya na esabuni naki okonyora na ebinto binde bia kawaida biogotumika nyomba boneka nanyoze nabo era abenta bwati nabo bakoba igo sinanyora nyona agasukari iga nabaroserie turungi barara nkonyora sabuni teiyo nabo nkomita nyona ebinto biaye bosa nanikera buna oraza nabo nkobimita kero kende Mong'ina bono omwana oyo buna ekaransi tari konyara koimoka tari gotara na kende nkeri aranyara koba kagokora ng'aki bono ng'aki ogocha kwamurenda munde naro ogocha ogokonya ogokonya nabo era abe nabo sembura egotu nabo ndarangerio ndataiyo ang'use mumuro abo bataiyo abo nkorangeria nyona omwama tonkonya gochi nyomba eria arengo buya iga nkomoimuki narenge bono ngasoka rwa namagoko bono tingonyara komoimuki nabo nkocha nyona amagoro narabimba iga bono nasinyo komoimuki ekero orwarete ng'aki akoba bono ng'ogocha mokonya kero kende bono nabo bakoba igo tokonya mokonyi onde banyona obosi baruka rinde mang'ana aera iga ntachieti konda lakini kinde ng'igwete omobere mbuya orakani ng'igwo bake nabo nkoimoka nakora nasaba onde nyonkande igo nkonya nyona agatoke twanya kobaiyekera rituko ria nyagoeta omwanchi omorigerere INKA TV nao torase enka ya Mong'ina Mary eyere ase ekenyoro eke kia Nyambore giegotoka ime ye sublocation ya Nyansancha ime ye location ya Bosongo egwode ya Kisii Central ase subcounty ya Nyaribari chache county ya Kisii kero kendo Mong'ina abarayi mbare gaiga omo MCA bwegwode ya Kisii Central nimanyete Keva Murefu kero kende onyorire ujumbe nde igoro y'omwana oyo narwarete na kero kende onyakoruba konyi bonde akara arwarete twamotebeti nachete bakanyagitari akara munarike gochietoreti akarara omwana akarara bakamami nachito agatebana inki omwana aberete bakama iga mutara moire toreti ebe sarwete 500 yoka shilingi 500 isana choka rwete omo MCA nani noriaete tazinjaete noriaete abamanyete mechanderiga omo MCA akarushiringi 500 isana choka na kubabulira iswali ngangige kogera omwana ataraike Eldoret naborete abanyagitari bo bakamukabwango bakamubeka igari bakamoira igo chibesa chiatakire n'ekyo kumubeka ase egari ya ambulance emoire iyi ari kumwire Eldoret iyo kero kende atakorete bochinga kicho itakorete yaro ichombe twabonete chikabikwa egari ya muguta chikamoira igo chombe kwabwate sika nande norio chioneti toro chindo kwabwate mechana nda abantu bagukugoria bagogosekera chombe chiarenge chinene chiabwate chimbego ebatoete kere mo 15 chimbori ibere tukabani chirugui sana chikaba chikumuira ochare tugakora omochango chigakora chikagenda ebyombe mbire narenge bie kanisa gocha bakana bara bakanjangira bake chikagenda bwie toreti ni chironi gusaba rende chironi kuimuki ngono kogoteba ng'a morayi onde tari bwasokiri na kero kende komanya gekorweke gose onde tari otumire no nyambo konyi bwaye ase ng'encho gokonya omwana onde tari otumire pi Mong'ina bono omwana oyo asare no are ane chuo na akwebekera munari ninche ngonya gukora egasi iyo ntai yange nabo ebinto bigotumbu nsabu manye gocha konya gosibing'ara ninche ngonya gosibing'ara mwancho murigerere INKA TV n'omugano bw'ogokumi sana Mong'ina oyo Mong'ina emyaka erenga gwateba inche emyaka 62 emyaka 62 kwarindira abana batano nomo
munyaruko ochire ugotigira abana batatu bayomo ase bahati embe onyorire mu basokano kwa muse gasegeire kwa moikiri bona ase karansta kero kende kuchibosia ngosemeri kubwate gwo chikogendera kulinda abana botigire na kero kende naye kwegendereri bona gosemeri nimbwate gosemeri konde ndo gosemeri ngone konde gotoka na mnyoka nakora nanyore nirindira kero kende yari gotoka abarayi baitu nkonyora barengeri baga kero kende rio kogotegerera ngikware gocha gutakayo konyu mono nomanye taso aso umigegete mono kwaro gocha kuburinga kero kende toke ngomuntu nare utagete kurambura okoboko kwaye nsemo kiye kwaro gocha gutakara arambura gochi ese no kurambura kuri kukumundagire zende na gokonya zende nyono yo kumuimuki anyaro yo kumuimuki onyore ndagire okoraki uri abo sina atobo amatuko nakugo tabange ndo tabugati mono ni ndagire no yo kumuimukia komosoki na kumuira ni nyumba abo bono no muchando beire kero gwatema chinguru chao keire chankera iri nyane sabuni tinde konyara yo gusbi bintu biaye nabo konyanko bisubibo saigo yone kero ko bisibo sambiri koraba manye no butio kubwa yembo butio kuno bori mbori koya boro abo bogotio no mo menzenere nyumba yamo one la kora gochiru mwe kayo no gochimate no amenyete tinko motiga buyeka igo tari konyara no gwe onchora na chaka manyara na ba gwe onchora tatugo koimoka ata imoke mokiata aro saikara kero kende ta konyara kora nyumba nga ogo se nyumba ine taiyo nyumba one nabera abeye ne yo mumara ne atara menye buyayigo ta kunyara ko buyeka ruche nara buyeka nanchenda re room ya nanche buyeka ta manyinga ago sera na bora nyonyo mbutuko ndiro manyita go ikabutuko na ndorwa ibu na zinda rwa tuko twacha kumoira ke samaria ni butuko nyo andi zitotarengo na bango cha kukwera nyumba igatuka na igure bwango ngatura abana rinde bakamuimuki bakamuira amenye to mwancho muri INKA TV bado no tarasinka yo mungino yo meli ni gwete na kwera sama yanda manene sana kero kwa bukiro le buya na kero kendo bwate ndagero ukuri bwate yango kubeka omubiro ole buya nere buya kora mwakira nyasaye mbia mono na kero kende onye gwasese ni guna gantu igoro chingondo mino rasegete nata kere gotwara na bere buya komo bwato karanere anyore sababu kero kende iyo kora smile no go smile gwoka sakoligereria mwancho muriria Senge yo Mong'ina meri kende nkeri agoteba arasekere ikegere kubwate kana no mwana Omochokoro oyiyo nyore to mubasokano gentata abangete enibo yaelire ohoniri kere gento bugima bwaye mbori buya bono kero gendete kurigereria channel ya INKA TV nabo kunya kwibolira iboli kero kende Mong'ina meri umwana oya ukoragera koro kunkoragera ale buya akoragera sana ando tara chabugango mora sezi nabo konyara ko tani nchara yandire ukimo barabuga ko sana tariko mbo musinyeti bono gwikira bono Mario gana aranda genderete gutumika ai Mario gatai nko ikarora romwe gwikale bwati kunchirende gusora romwe nchirende nyone sa abekeize chuma tari kumuruma kora na bara bera sweka ni mobolie anyara ko gagotwere sende toramanyanga ere bunariga michando kiabere kagwetera igo Mong'ina na nyene asekenyoro kero kende abantu mbamanyete ngono bwato muchando ngabno bose bibakanyana umugambi namanyete na michando nimbwatire sakweke onde naro korago sira iganchere mo gosende nabogenda takurwanira ibuka ncheweka ncheweka mwancho muri INKA TV no Mong'ina meri to gukwana nere kurwase enka yaye gaiga asekenyore Kenya mboleke gutoka ime yeza location ya Nyansanche ime ya Bosongo location ward ya Kisii Central nyali bali chache constituency ime county ya Kisii no mogano ogokeyiri ogina mangana ndage tumwancho muri umwana tugukwanira turaramonyora turamubolia gusekero kende
na inyore bune sabari yaye yokonyora umubosokano yachagete gose buna yabete naende ali yabeire kagoetera goika bono torore gose nanyare koba gakorigerera inyuma na kuinyora ng'aki nonye skuru achagete gocha buna yetigete natanya kogenda nanyare kuinyora nonye nabagisangi baye uno rumugano tutete kogenda semende asing'encho yogokwana no mwana ng'aki mwana wakuru Mong'ina Brian Kiyaka tutete kuchigokwana no mwana Brian asege kegeke sana kerebosio mwacho murigiro INKA TV tobasa gochiandare kera bono iga tutete kokenda ensemake asing'encho yokomonyora omwana Brian uyonyore tumubasukano omwaka bwechiri bubere na 15 erindara toa esabali boronge ng'aki yarenge tochiandare mwancho muri INKA TV naende bono nairandira sintunda yende buna nakoriere iranga ntete gokwana no mwana Brian ekero tole bado asinka yo Mong'ina yo Meri iyo ntari kwiba gokonyoringe gotoka se ekenyoro kya nyambole kigotoka ime ye sub location ya Nyansancha ime ye location ya Bosongo ward ya Kisii Central ase constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii bono igantagete okora chinkwane che maseyemo no mwana Brian uyomira se myake menge bono achiko tatabinga gosekero kende na inyore nangi kyabete Brian biole Mbuya. Malita okoro ku Brian ngo Brian Kiyaka. Brian Kiyaka. Kiyaka Na kyo ndrede Brian Mbuya. Na kyo weto mo birori chinsechi Vai mbuyo. Kwaragere Bewete ncharabon Saya onchade andi. Tera kolibon Okay. No inyore kero kwa umiete. Ndi kwa umiete. Umi 2017. 2017. Tare 13. Mutinyo kalenga. Mutinyo ngo yo December. Kero kwa umia nkira asire ngole. Hange TV kona chide 4. Class 3 orochi class 4. Karazo tebia ngo nki esabali yawe yo kumia ngaki kwa koleta bako bacha kumia echo twankorema tukase yani ngoreme bantu banya korema ina tochi abanda timba mudike mbutu ko mware kolema mugasa kini sunze kenge rikugochiri kuruma imi ngaba mudike akego dinka stide ida badika ukoro dikanganga echo yikonye ya chire nsobo alibonga nanaki kante nzemo nyanne tan kine ntamba kenge ukara mware kolema echo ya bwateri kuruma gochime moino bono kwa lingeri kuruma ime gosenga kwa ya na ngino no bone ningoiga nigo take ya ngesieri njamba mudike teto chuchi balenga mware ngengoruma tenga bantu bane muri ngoro bane igone ntambe yarenga mware kolema abande mu ikaransta abande bakolema abande bazi bankorema abande baba musamara abanje nabamudikete ekerure ngoro mu ikaransta na ikaransta ise nabamudikete dira bali yaruweto igoro ngakiri angana nirige na lia renge gose namara amara bakenga makehoto Nokia koleta cha kuoka baka bacha kumia mogo kero kwa gitunga kikoigwete gitigwe kenda ana agete angagete kurugo yani njabadi ngwete kende baba bali bandi twenge nabo bakatya kukurati okue bakatya uchiko bakacha bakakoi kwende bakadike peke yo kumusa baka beke ime bakangusa uchiko ige tira na wasote no sino mondo sote makobeka na bwatete yani ngoi ediga Yego ngo igwete kende kana mara bagwagete ekero kwaruo nkwaroche bado na roche ekero bago ikigoro nkiabete kewangetigo bakambugodi bakande to chamata bakansi bakangenya gitari yelinko nyarore gutenda ige kero kwa igweto mogongo beto chiti ku igoro tigweti bo landons gai nake kunyarekana bono kubune ko mogongo taigweti bora anje timaiti ne gitari ku iruto nana Eldoret
Utara iru Eldoret nyagitari kikoirete. General Kisi. Ekero ko munyagitari agendete kushurikana nyagitari noroche. Ni ndoche. Ndi munyagitari agokorera itana. Itani. Atango let kende bambege titana itigo. Ngara iko. Okay. Ekero korara nkwa ituri okolindo kanyi. Ekero korusigu Kisi okama koirwa Eldoret. Okay, kururu Eldoret bono kwabelire nkaga iga. Miaka iringa kwabelire nkaga iga urwarete. Oyigane tio no yokan. Yokan. Kwabelire nkaga iga. Kero kende balimu ale kulema echo na barabo. Mwanya kumerana? Ngo chawatu abutana abutwa kano story yake yotanya oseka. Itukodia dai. Barabo mbagenda tene school? Nganda ba. Abane class ringa waikira. Sayo ni mwana mtai form 1. Na sai 7 yale. Ando yengo moke sai 4. Nkoboli balibwa mwale kulema echo na barabo. Ose na ba na. Na babo yo male class 4? On the 7 on the form 1. Kero kende school korwo tiga chinga keji chonsi. Inga tibu igweta kero tori kande school. Ai. Tingo tibu ya kingo wonde wa kango da bandu wa kande school njikende isiko. Kwa ngezi. Unahisi vibaya sio? Mwanchu murigereria kero roche brand tugukwana na erega no kuinyora koria kuinyora abasani baye bali bare kogende school na barabwo ale siko atanyale gutara atanyale gusuka timaitinga no chole tebiche yose no usaye kwanya komisi abagisange bawo se kwanya kora bali mwarenge na barabo basugete umwana Brian nabagateba buna inyore tenere kera korora bakwende school na beko bako Brian wikole mereri kera nyasaye na wanjite ngiye korore moyo na one day na buranyore kugusuka timaitinga kero kende iratoka bono iga enchereto kukwira ni gwe school wako bwa ikaranse class ime na gwategerera no mwalimu agosomi kero kende gwakora assignment buna bande kero kende no nyare gukora no nyare kwende school bra bono iga mamumino mamumino beka mauka wo chance mamumino mwanya korona mamumino muiboli uimwa bele na rechinga kichintambe babumino mamumino ndikwa moroshiri mwali tatinkunya uwezi kumbuka tuma idino na saga oh my goodness. Mwanchu murigire INKA TV na maswali anda kuburwa machibu nebintu mbire bikongo. Brian ekero ogenderete ko banyomba muri na babumino. Kuruwa karuti nyagitari. Kabikiru chichuma so mugongo akagwa maliwo kunyakunya. Nga kyoko igwe kero raira. Asen ko weekend. Asa bono igambi yol. Kuru mole nchire ndionse. So ikoromo. Ekero genderete komenyana babumino ne kero gotiwo nyomba sometimes gwati waye bweka gusigwati garanka ye bweka muchando to yogwetera gusekero kende gento nkiyo gigocha kwarora ngikene kigeni gya kobera kende nke era to kunyarore no gwe onchore kero no ene kero raire ngonya hande era to kwatigiru sikai ga bweka senchere mose yende nyale babumino taraike mbrango turo ngikyo chabaka ekwende ngo nazo naso inyomba na ego jengo naso inyomba na igama na kanyo monta sago chimbe kanyomba igongo nyarore ko yirundi abweka nkorundere buye gose yagotire yagotire kaya dikadika yakobere gasingungo bano ko eka yengire na nyaka kwende mapema na bekanyo na hochi nyomba kiko tuyanya hakende nyomba kero kende Brian era toka nga montonaro utaketago konya ebona Brian no kolengana buno liga ayense muroche utaketobo konyi mono mbali naye kumye iganererie
Ndete nywa munda nge school ngende na masomo. Utaite kwenda school. Naende kintu kendo utaite wakarongera kike mbali na kwenda school. Ngende ngia. School utagete wika wa. Ekero gwachagete school koromoke. Utarachi konyora omoso kana ndoro oratike school. Nki gwatagete ekero gwasomiro chako. Atete mba munyagitari. Waze ko munyagitari. Bado Brian ya ndoto yaona begwikira na gwikira bono na turiga. Yotoro kuma. Mwanchi murigereria Brian yagotebanga igenteke natagete airani school. Anyare ko bagakugendera na masomo aye. Naendekera gukinaga bwate ndoto yokoba umunyagitari. Brian ndoto yaye taraikira na yokoba umunyagitari. Onyolero mboso no chire nyagitari. Okonyero n'abanyagitari ko bamoyo wikebirebe. Nere nataite gwikira ni ndoto yaye yokoba umunyagitari. Gwikira bono iga ngina Brian tamanyiri asali. Mbali nere kumuibora lakini asali tamanyiri gwika bono. Kero tuwaboria ngina koro Brian oyore ngina Brian igatebanga nere tamanyeti ase ngina gutuka. Kero kende tuteme gukwana nonyane murumu abo ngina Brian atenga gusere kero kende banye gukwana gose nonyane esimi onyakomotebia asaberete onyakomanya kero kende omochando Brian yagwetera gose kero kende onyakomanya omochando ngina agwetera ninyore deke yemo tutarakura omugano oyo gukwana nonya na mumurumu abo ngina Brian achiko totebinga kero kende gose banya gukwana Brian yakwanya konyora ribaga ryo gukwana no esimi na mamomino nakugoteba kurugwa kanyorete omubasukano na kugweru nkwanya konyora ibaga ryo komanya no mamomino asali Brian pole utapona na utarudi shule you will go back to school na utasoma utakuwa daktari usijali usijali ndagira ngonyora uri kwa lisaine lakini nguchiro kwa manya sekuru ngoko nyoro kwa ndagira mono ryo kirengaki konyora kirete yo no ikaye ona bakona mwayo ndete na lakini wono yo konya de mono gukorigira ndagira kwani simpa nero kolendete nero gusibiri bake bintu bya kero kende chiango kubeko guchencheri kuno bwate chisaina chiyo nyingi ke nchi nyingi yo igo kero kende no tagete gokonywa wante bibintu tagete na mbeye mote to konyure ne school namba 2 okonyu chianga nindagira wote banga kero lisiko babo mino bono tari konyara gokobogori ngori ukora kobogori chinyumba abange baro igaso gokwira ni nyumba na gosokya ndumbara bakora kero bawo kwimukimbia bawo kwimuka sabane mbali bakoraro sakero bagechi mbuyako ase bali bakora kwimuka ndi nari mwanya gwetana chinkwana senge kero kendo orosire kero kende kwa musumbuire kero bawo kwimuka ai bawo minero nyakorosa yera to como omondo naro koligerete chinsechi ase TV INKA TV to kanaro koligerete kira motebi unaweza mwambia nini mwanchi muri INKA TV na beko bakongu Brian yagusinya sabo chakera na sabo kolera ngaiya lakini sometimes obogimo obo nobo kongo na no bwenge kero kunyara gokonya oyo mino nchirende onsirira mokonye na bwebe kyagera na bogosini gwasenchira ya mogoseyende kero kinda bera toke nobwa tenchira utaite gokonye familia Mong'ina Mary oyo mwana oyo monyero kubwata abana batatu bono ase Brian yaro yo mobo oyo kurwagenda tanya kororekana ndonsi
You can imagine nigentege kumusana kora twale nchira nabera toke no bwato blaye oburangeti nabera toke no bwate yanga Brian yarabeke abora twale no nyine kibando egorogore ya meyira konye Mong'ina Mary asingencho yoko gendera ne familia ye atige. You can imagine mwachumuriro INKA TV umuyiboli olendera abana batano nomo gati yabo abanyaruka umunyaruka na endorwo onyorira abana otigeiro Mong'ina Mary bado nagendera tanoboleri. Then all of a sudden umwana oyo mumanyire konyoro mbosokano obeye condition bune yo mwana Brian negentege kongusana abeko mubero musigo umulito kubugolia ekobe mirememe kongusana kwaro mwana Brian awitira maliga ya Senge yuko inyura una atari kogende school ne ndoto yaye bunego kigusira yokobo munyagitari ine nobo yomo asebalia barabokie endoto ya Brian yoko munyagitari nobo yomo asebalia barayitule elinene ratu arogosemelia ama itakuwa namna gani nakoliere iranta gitekonyora mu murumu abo by the way mu murumu abo ngina Brian nara mubuli gosekero kende ere onyakumanya ngina Brian nga yaberete kyagera aiga Mong'ina Mary gwante binga kesa ngina Brian agenda mwanya gukwana nabole ndeta abana baye batatu ndendete tanya ko murengera ligose nanyorete bana tanya gwaka sabu yo kwirana no nyaniga amanyiti ne school mwana manna irengari nayo gwaka na school fees ninchi gwaka. Oh my goodness. Machumuriro INKA TV aigana se ekenyero kya Nyambole Nyansancha sub location location ya Bosongo ward ya Kisii Central nyali bali chache constituency county ya Kisii aiga no tocha twatebanga kero kendo nyabantu bali batakire gokonywa aiga nabo bwenerete gokonywa mo MCA bwe ward ye Moske Kefa murefu umubunge bwe constituency nyali bali chache Moske Richard Tongi omo women rep bwe county ya Kisii Mama Janet Ongera no mugabana bwe county ya Kisii Moske James Ongwae ne wizara yonsi ya magana health amagana social services nabambara sibinyiro bwateme cyane ngabuneye nabana bwo abantu batakire gokonywa nekero buna ino barayi mo kwimukana gokonya bangabo naba onsiga ko boronge taragenderera mu cyumurigiriria nataka koleto mu muro yo umwabongi na Brian atotebi ngane ya mo gosekero kindi banya gukwana na mo swati mwabo tumanye gukora umugano yo koro kinsemechi cya Nyansancha to cyandale mwancho muri INKA TV unanakolire irankwira nande na mumuru mwabo ngina Brian atotebi gosekero kindi banya gukwana aseda ikeye moyoka doche oichire gaiga asende karibu sana ndugu yangu kikorokwa chireta Robert ngorokwa Robert era kiri manyire mono kamali yekora kwa rugutu kamali yekora kwa rugutu kakiretwa wako mupira ujesa chinaro kakirisha bana wakakira mbatina njina mbatina alikuwa honest ali akakira mupira njina bana alikuwa ikagaranga rukwirite okay omwana wa yega okorku Brian yumie tenero tebire tanya korama mu mwabo any day any time kurwa akanyoreto mu wasukano wikabono ine ayekero kende kwanya kanyoranga kichuko kwana nere gose no nyene sim obwangu bolia Brian omirete kwa esim twa kwa nere kone ngakie gite acha akalimie sim gose batima usatu urite usaje tukulim kurwa no twanya kwa nere kurwa bweka no mwanya kwa nere asante. Thank you so much. Mwachumurigiriria tole gukona n'indugu yaye ngina Brian. By the way ngina Brian yakiya kuruko Mong'ina Lizina Kerubo Lizina Kerubo nayo mwachumurigiriria kero kinda bera toke ko mumaite Lizina Kerubo uyole ngina Brian motebya sale abana ba mu Misiri mono nere nabagocha arabasugeria kero kende nabora nyole nonya mwana ndo igwete asaigwete bube nabarengi nanyole gakobabuya atako buri Brian libulia elimo igabire kero tugukuru mugano yokorwa Senge yo Mong'ina Mary Brian timedinga kero kende nkora murengerere maumina tuiko murengerere ngiye ko ruta ikorengerere maumina
Kende. Tuwa sawa. Lakini nkonyorore naro. Ngonya kamulengera ligosekero kende na ngutwarura maigana magumiro kindi. Ya maigatai. Tai. Maigatai. Mamu minaracha natugukwana igeto kingana tete gukurusia sababu mino bono. Akoire mumenye nera asali. Mbwanje. Hauwezi kubali? Brian. Tukunyara kwanje muchikumenya na maumino. That's very serious. Mwancho mugiriro INKA TV ngoikerera mangana akonga sana na enda mangana yakera kurwa so mwana uno yo munwa yagatebanga bona tabuga ati maigana ngina. Wao minaranganya kurwa. Otebi gotigara ebuye kaga no nya gotigara ebuye. Gotete mo ndarara ta gukunganyira bawo mino munganya kurwa. Bawo mina gotebi ngunganya ari kurwa mbwachi mungana nere. Mwancho murigiriri gwikeranga Brian otwaliro kugena kwa yase ngina koromono gwetani ngina asenge ncho ngina tararora kana singa kintambe mbara umirana na Brian gwikera bono Brian urusiri moyonga kero kende egeko bakebe lakini nabwo atokugania mwancho murigiriria umwana Brian nabwo atokugania Mong'ina mere nabwo atokugania kugusirwe njera ya magose yende elinde ne ranyara koba gakwegendereri timaiti Mong'ina mere gose nobwa tesimi ya na wate ya chita machini ani simi to bwati mwangu ila ya agwa machini ya namba ya ilikuwa bwate simi ya noye maete Mong'ina mere timaiti sino bwate kende kola chakotebe murigiriri INKA TV kero tugukora mugano na kurukora senka yabo bono wana ngukwana gakinya ndizi wanchoko konyuku school wa mundu sirwangirize school na ninkonyo na nchizi bagari yanko ende kona na kora ande metenta bwati biranga biyo mwana abana ngote babayo igabona nko ena nyona kango kare konde biranga zivingate so mwana ne kiaka imprera tu se llama que no nyore isko imutuwe nyoro oeiru igabona mwanko banko digerezi igabandu serio mwana isko nabonkore mananje okay biamono sana Mong'ina mere asinge ncho wanje gukwana na intwe kuri INKA TV Brian biamono sana asinge ncho wanje gukwana na INKA TV nyasaye nachago konye ndugu yane nabo gosoma bo munyagitari tukumoya sawa sawa ndoto yaona begwikirana na biyonsi mbikirana kolengana ne birengerere byao mwancho murigirire INKA TV gwikira bano tugukurira umugano uyo kurwa Senge yo Mong'ina mere yego toka imeyeke nyorukia Nyambole sub location ya Nyansancha location ya Bosongo ward ya Kisii Central constituency ya Nyaribari chache county ya Kisii yendera kurigirira INKA TV asimigane ndemenge tokogende binyoroime twagenda wikeme chimeri gokomanya bunonsi agenderete kurwa Senge nyorukia Nyambole chebona gutambe nguru kwa MC Dudus.